Lamsogo ani channel ni viewers rok eba khe ani AD Entertainment channel ni viewers rok no. O video je tini swnamjakmani eba khe thwnglaimani abo wngkha thanai 2020 o release khlaina tongmani aphuru chwng trailer rijak. Phiya ba chwng aphuru jora maya eba khe kebo ba study khlai tongma bagwi kebo ba jora maya ni bagwi thwnglai manlailiya. Aboni bagwi tini chwng o video no teisa kiphilwi khailaiya eba khe chini dol malai phiri chwng thwngphikha. Norok o video no chajak kha hwnkhe subscribe khaidi, ani channel no subscribe khlaijak khe tei chajak khe like rwdi tei share khaidi. Chwng norokni support nango, puila thwngmani jodi chaya rok wngwi tongkha hwnkhe chwngno nakardi, bayapsong eba khe ani channel ni viewers rok. Mwswk saino norok o video no naidi eba khe description o link bo rwnai o je chini video je agi thwngmarok, norok abono check khlai naidi. Chaya tongkha hwnkhe eba khe chini video edit khlaimarok puila ni bagwi chaya rok wngkha hwnkhe chwngno nakardi. Tei norokni support nango chwng, aswkno chini channel no subscribe khlaijak khe subscribe khlaidi, tei bell icon no press khlai rwdi. Ei, mairang jurok tabo hujak ya, mai bo songjak ya. Bolongo thangna phaiganai. Mai song ton de, ang bolong thang phaigana. O dargo borton hano, borino kaisa, tai manwi rokno balaka ton ya, da borton hano. O, iko sebla. Thang phaigana bolongo kisa. O, me da sini kului mana ka sinai. Oi, ang thangkha, bolong kisa thang phaigana, maui song thang de. O kami chak kwchamo phala phaijakha. Bol se manglak bwle. Nai nai gana, poja swk da mano. O kwpal, tini ba amo bisa se bwle. Maka saimaya first phaijakha bwle. Jespo nang athung. Tan nai gana, mada malang no. O jaga nama nai, kisa gana ba. Tini tei kam kisa. Oro na khe no. Nwng bolong rok bo thungwi khe. Kami chang kwcham, ha? Borok se tongli ang khe ba. Bolong rok nai tlang sio no. Bolong rok thungwi khe ang watwi phai tongo, o bising bisingo. Oro nama sa sio no. Ang bisa dubur kisi bolong rok, oro nama sa sio. Tomsa bu. Tini tongo chasi. O tai tongmung si juta juta khe. Oi, nwng khe khna khe. Tini bolongo thangmani se. Siki rojaka. Nang suka. Ang buisani siya ba. O ma, tina hai. Kirimani. Mar suka. Onek din pore se omo hai wngo. O ma. Nwng mairok song song sugo di. Ang da sojeno thang phaigana kisa. Boi malai gana. Mendra o juto juto tlang liya. Choi thang ya khuda. Thang thang to dakti. O duma bo nwng rek khorok silok su. Sabo tongo phaidi. Tongo aswk phaidi ra. O nagon bla. Asodri ni kam nang phimani. Tamle samung nang phaiba haduksa. Do khna nelen ta. Nwng dapra ne. Nunggo da sodri. Ye kisa dapa khe soto nagiri. Do kan da sodri. Do khna nelen ta. Dapa nung tini sadi. Da sodri ta sa sasidi. Tini bolong thangma se. Bol phaksa na nai hinwi thangmani. Bora ang buisani semai ang khe ba. O kami kwchang thang tini. Tom jini wngkha sikiri rohorjak twi. Takha sira bwkha se dwk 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 kwlwi tong thiu. Oboni rok phaimata da sodri, twi porok da mano hwnwi. Kirima hapsuk thangsuk ka da sodri. Dor khe bar janai cha. Da sodri, dokhini rok na nantrung no. Nai musu khe bar jita ai kote kasuk. Hingke da sodri dakti segedi bwkha Lori ma bai si tom di ning tongkha. Si khona gari kisa ni ko bwskang thani. Ano naharan da Chaudhary. Iko da Chaudhary. Nokani ang phadi, tipo thanglaigen ta. O, mwnai ni bung asol tam sing bo. O, da Chaudhary, haduksa no. Ni kabo hamar ome de tin bar jate nung do. Ni rang saklai thang ble. Hingke da Chaudhary dokhina bwswk nang naisa. 1000 taka swk kwlang ta. O, bang tiro kwrwi kha da Chaudhary. Kuri sana rak sidi. Nangliya hakon, kwlang sidi. Hingke da Chaudhary. Thangsi mun ta ang. Dokon. Hingke da Chaudhary do. Dokon hani. Salbo chugui thangkha. Bari se kisa ma tangwi le thangkha. Paran dukano kisa berai tuna sikena. Bazaro da bono khamai sakti. Roni olu biar busukba. 20 taka se tlang di. Nang kaiman da? Nang kaiman di. Tlang di ba. Oh, motha sa tlang motha. Motha sa 20 taka tlang di ta. Am na nege na kisa. Omo kaisa mili mili kom tlang khaisa sini. Tlang di, tlang di, jasan tlang di. O haduksa, no tong. Toi bo hingse. O, hini thanglai sinai. Harakon. Hal thangka, gair manglak. Dol thangwi phaima tao. Nai ri, khoksa dukai le jena. Kisa ri check khainai gana. Nai, nai de. Acho tongma bo. Ang la talang liya. Dara tamo tai kaham rok kiri khede re. Tai kaham rok kiri lockdown ni mal mahai tong tamo. Hade hade sakla khnai. Camera, camera, kona hortai. Kaku, bendi koto re? Eh? Koto? 20 taka keji. Oh, kom hoibo to na ni? Na. Khoijak to, khoijak. Kunta khoijak. Rok dam langkha. Ala kom siti khaisi o. Rang rok kom tlang jang kha ba. To yang thang sini kami sa kwcham twi no. Yang thang sini ta. Ang kami sang kwcham rok khe kisa khe kiri tlango dara. Kari ta kiri di. Ang tong ale akon tong khor ba bui tongwi thangma rok ba. Kirmai sini te. Bwswk bisi wngkha aro bui tongya. 15 bisi rok. Dara, sabo thangkha ba? Musum rok musum nara kheno, rutugwi. Lama musum nara, lama musum nukliya. Kisa pila langkha ta na dara? Ayang ani wngkho naising tong khna na. Nangni borok. Ani thwi khe dara. O dara tasa srang tini salo bomo hengjak bolong, bolana phaphiro. O jaga da? O jaga no kami chwng kwchamo, bolan phuru. Tini, tini be singnai. Da, tini ang buisa sik, nwng si siya na. Oi, ang le musung thini ke dara, no sung liya, ding ding buku. No, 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 khang no ya khum dara. I ko. Dara mai kiris tong hanai. Tai tini. Ani sori lor tong kha. Tini ni kirima hamya kutai se. Bolana phai phuru alom hangjak. Oh, ma. Ma. O tini sika kha phai ko ma. Ma.